I mua tata ake nei e te iwi i kōrero tahi ai māua ko te māngai take Māori o Reipa, a Nanaia Mahuta, mō ngā tatauranga kore mahi me ērā atu take nui o te wā. He ai ki ngā tatauranga kore mahi o te wā, neke atu i te 12% o te iwi Māori e kore mahi ana i tēnei wā, arā, 40,000 o tātou. Anei ngā whakaaro o Nanaia Mahuta ki tērā āhuatanga. E tino āwangawanga ki tērā, ā, e tino wero atu ki te te kāwanatanga mō tēnei tūāhuatanga i whakangoikore i a mātou te iwi Māori, kāre i rapu mahi, ā, kāre i whiwhi painga i raro i ngā kaupapa, ngā māhere o tēnei kāwanatanga. Ā, me pēwhea e taea te tutuki, ā, tēnei o ngā hiahia kia rapu mahi? Ā, ko tā mātou nei whakaaro me hoki anō ki ngā rohe, ā, hei whakapakari ake i ngā kaupapa kei waenganui i ngā rohe kia, kia kite i ngā painga. Me te pūrongo a Te Ope Whakaora e pā ana ki ngā rohe me te taumatarua haeretanga o tēnei whenua. Ō whakaaro ki tērā pūrongo? Kua haere katoa mātou te Rōpū Reipa kei waenganui i ngā rohe ki te noho tahi whakawhiti kōrero e pā ana ki ngā āhuatanga kei waenganui i ā rohe, toimaha rawa ngā āhuatanga ki runga i ngā rātonga, ki runga i ngā kaunihera, ki runga i ngā kura o ngā rohe. Nō reira, kōrero Pono kōrero tika i roto i te rīpoata hei āta werohia anō ki te kāwanatanga, me hoki atu ki ngā rohe, ā, whakapakari i ngā hiahia, ngā kaupapa, ngā mahere hei tutuki pai i ngā wawata. Nanaia kua oti te tauhokohokotanga tuatahi o ngā whare kāwanatanga, mēnā ko Reipa te kāwanatanga, ka pēhea nei te āhua o tō koutou whakatika i ngā raru whare o te wā? Tuatahi, e hiahia ana mātou kia haumaru i ngā whare i raro i te kamupene whare, a tērā koporeihana, ā, kia waihotia mō te hunga kāre i whiwhi whare, kia whakamāmātia ngā rēti hoki. Ā, atu ki tērā, kia whakapiki ake i ngā nama o ngā whare, ā, kia whakamāmātia te āhuatanga hei whiwhi, hei hoko i ā rātou ake whare. Koina te mahere a Reipa e wero atu ki a Nāhinara, ā, kia tukuna ēnei whare ki tētehi atu o ngā rōpū, rōpū hei whakahaere. Nā te tahua pūtea a te kāwanatanga mō tēnei tau, ka pānuitia mai tērā hei ngā wiki e tū mai nei. He aha ō hiahia mō taua tahua? He aha hoki ngā whakapaunga rerekē a Reipa i taua tahua? Kua pau ngā tau e whitu ki te kāwanatanga hei whakatakoto ā rātou kaupapa kia whakapakari ake ngā āhuatanga mō ā mātou nei rohe katoa, engari kāre e kite ngā painga. Ko tā mātou hiahia kia kite te te painga kei waenganui i ngā tāone iti, kei waenganui i ngā rohe katoa, kia rapu mahi ā mātou nei whānau, kia whakamāmātia ngā rēti mō mō ā rātou A whare, kia whakamāmātia anō ngā utu kei waenganui i ngā kura mō ngā whānau, mō ngā tamariki. Ā, mena ka taea te kāwanatanga te tutuki ērā, he mea pai. Engari, ki tāku nei kite, kāre e taea. Nanaia Mahuta i mua tata ake nei.